ቤት ኣቦኻ እንቋዕ ብሰላም መጻኻ በሎ። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ክብሪ ንኣምላኽና ይኹን። ክብሪ ንእግዚኣብሔር ኣምላኽ ይኹን። ያ፣ ሎሚ ጸቢብኩም መጺኹም። ኩሉ ግዜ ኢራ ከማይ ኢልኩም ዘይትመጹ ቤተ ክርስቲያን። ነቲ ጎንኻ ዘሎ ይልመድካ በሎ። ድገመሉ፣ ከምኡስ በቃ ይልመድካ በሎ። ንቤት ኣምላኽ ክትከይድ ከለኻ በሎ። ኣለኒ ትብሎ ዝበለጸ ክዳንካ በሎ። ሽዑ ተጠቀመሉ በሎ። ኣዋልድ ከኣ ኣለኒ ትብሎ ሜክኣፕ ከም ማለት እዩ። እዘን ሕሱራት ሕሱራት ሜክኣፕ ኖርማል ትገብረን ትገድፈን ማለት እዩ። እንደ ኸበራ ሜክኣፕ ንመርዓ ንገለ ድዳለዋ ሜክኣፕ ፈላለዩ ፓስተር ትፈልጥ ኢኻ? ኢየሱስ ጎይታ እዩ። Praise God. Praise God. ሎሚ ቀልጢፈ ሓደ ሓፂር መልእኽቲ ክህበኩም ደልየ ኣለኹ። ኣሜን። ሓደ ሓፂር ትምህርቲ ክንመሃር ደልየ ኣለኹ። ድሕሪኡ ናብ ሳፕራይዝና ክንከይድ ኢና። ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ሎማዓንቲ ክምህረኩም ደልየ ዘለኹ ኣርእስቲ ኣደ ዝብል እዩ። ራይት፣ ኣደ፣ ኣደ። ሎሚ ስለ ኣደነት ክምህረኩም ደልየ ኣለኹ። ሎሚ ስለ ወላዲት ክንዛረብ ደልየ ኣለኹ። እዚ ወርሒ እዚ ዝበዝሐ ግዜ መይ ናይ ምንታይ ወርሒ፣ እንታይ ዝኽበረሉ ወርሒ? መዓልቲ ኣዴታት እዩ። ኣለኹም ብሩኻት ምሳይ? ስለዚ ሎማዓንቲ ብጣዕሚ ጽን ኢልኩም ክትሰምዑኒ ደልየ ኣለኹ። ስለ ኣደ ክዛረብ እየ። ኣሜን። ስለ ኣደ ኣብ ውሽጢ 30 ደቂቕ ተዛሪብካ ዝውዳእ ጉዳይ ኣይኮነን። ምኽንያቱ ኣብ ኣደነት ተሓቢኡ ዘሎ ምስጢር ካብቲ ንሕና ንግምቶን ንሓስቦን እምብዛ ንላዕሊ እዩ። ሜይቢ ሎሚ ስለ ኣደ ክዛረብ ከለኹ ገለ ሰባት ክትትንከፉ ከም ትኽእሉ ይርድአኒ፣ ግን I'm sorry። ኣሜን። ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሃሌሉያ። The precious gift ኣብ ህይወት ናይ ሰብ ወላዲት እያ። ካብቲ ኣብ ህይወት ናይ ሰብ ዝበለጸ ውህበት፣ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንሰብ ካብ ዝሃቦ ዝበለጸ ውህበት ገንዘብ ኣይኮነን። ስፔስካ ጥራሕ ትዛረቡ እስከ ኢድኩም ኣልዕሉለይ። ትግርኛ ጽቡቕ ዶ ይዛረቡ? ኦኬ። ስምዑኒ። ዝበለጸ ውህበት Det bästa gåvan እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንሰብ ዝሃቦ det Gud har gett till människan, ገንዘብ ኣይኮነን። det är inte pengar. ዝበለጸ ውህበት Det bästa gåvan እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንሰብ ዝሃቦ det Gud har gett till människan, መሓዛ ዓርኪ ኣይኮነን። det är inte vän eller vänskap. ካብዚ ንላዕሊ እግዚኣብሔር ዝዓበየ ውህበት ንሰብ ዝሃቦ ኣሎ። Det finns något som är mer värdefullt som Gud har ወለዲ። gett, och det är föräldrar. ከም ናይ ወለዲ the greatest gift ኣብ ህይወት ናይ ሰብ ወላ ሓደ የለን። Det finns ingen större gåva som förälder. That's why ከም ወላዲ ገይሩ ኣብ ህይወት ናይ ሰብ ዓቢ ተራ ክጻወት ዝኽእል ኣካል የለን። Så det finns ingen som har större roll i en människas liv än sina föräldrar. ወለዲ Föräldrar, ምእንቲ ናትና ሰናይነት ኣብ ውሽጦም ዝሓዝዎ ግሎሪ ኣሎ። det finns en härlighet som de bär för vår skull. እቲ ደሕዝነኩም ኣብ ውሽጢ ወላዲ ተሓቢኡ ዘሎ ክብሪ ዝጥቀመሉ ውሉድ ውሑድ ምዃኑ እዩ። Men det som är sorgligt är det bara få barn som använder sig av den här härligheten som finns i deras föräldrar. ኣብ ዘመን ህይወትክሲ እንዳለምለምኪ ክትከዲ ዘኽእለካ ዓይነት ካፓሲቲ፣ ጸጋ ኣብ ወላዲ ኣሎ። Så i ditt livstid, det du behöver kapacitet eller nåd och favör, det finns i dina föräldrar. ሎሚ ኣብ ኣደ ጸቒጠ ስለ ዝዛረብ፣ Idag jag kommer prata mer om morsan. ስለ ኣደ ክዛረብ ከለኹ ኣቦ ድማ እንዳእተኹሞ ኺዱ። Så när jag pratar om morsan, räkna in fadern i det också. ምኽንያቱ ኣቦን ኣደን ማዕረ ቦታ እዩ ዘለዎም ኣብ ህይወትና። Och det är för att morsan och farsan har samma roll i våra liv. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። እስከ ኩልና ምሳሌ ንኺድ። Låt oss gå till Ordspråksboken. Praise God. ሰዓት 2 ድዩ? ኦኬ። ምሳሌ 31። Ordspråksboken kapitel 31. ምሳሌ 31። Ordspråksboken kapitel 31. ኣብ ምሳሌ 31 ኣደ ክሳዕ ክንደይ ኣብ ህይወት ቤታ ዓቢ ጽልዋ ከም ትፈጥር ተጻሒፉ ኣሎ። I Ordspråksboken 31, det står hur morsan har stor makt i sitt hem. ክንዓቢ ከለና ኣደ ብርሃን ገዛ እንዳበልና ኢና ዓቢና። När vi växte upp, vi brukade säga att morsan är hemmets ljus. 100% true፣ ኣደ ብርሃን ገዛ እያ። Och det är verkligen sant, hon är 100% ett ljus i hemmet. ማንም የለን ካባና ንግሆ ተሲኡ ኣዲኡ ኣብ ገዝኡ ክሪኣ ዘይደሊ። Det finns ingen av oss som inte vill se sin morsa i huset när han vaknar. ኣነ ክዓቢ ከለኹ När jag växte upp, ንግሆ ተሲአ ኣሕዋተይ ገዛ እንተጸኒሐናኒ om mina systrar var hemma, ቁርሲ ይበልዕኒ። jag brukar inte äta frukost. ምስአን ባእሲ እየ ድጅምር። Jag börjar bråka med dem istället. ምኽንያቱ ክቆርስ እንድሕር ኮይነ ማማ ገዛ ክትህሉ ኣለዋ። För när jag ska äta frukost, jag vill se mamma där. ዋይ ትፈልጡ ዲኹም? Vet ni varför? That much ወላዲት ኣብ ህይወት ናይ ሰብ ዓቢ ተራ ኣለዋ። Det är så stor betydelse en morsa har i våra liv. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሎሚ ብፍላይ ወለድኹም ብህይወት ዘለዉ ሰባት Speciellt ni som ni har föräldrar vid liv. ምንቃሕ ክኾነልኩም ክጽሊ እየ። Jag ska be att ni ska vakna. ገለ ገለ ኣብ ጻዕሪ ኣቲኹም ዘለኹም ብሰንኪ ንወለድኹም ዝግባእ ክብሪ ዘይምሃብ እዩ። Så ni hamnar i stora problem för att ni inte hedrar och respekterar dina föräldrar. ሎሚ ግን ክንምለስ ኢና። Men idag ska vi omvända oss. ወለድና ንሰናይና ሒዞሞ ዘለዉ ጸጋ ክንወስዶ ኢና። Idag ska vi ta del av det nåd som föräldrar har över våra liv. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? Är ni med här? ነቲ ጎንኻ ዘሎ ካብዞም ሎሚ ድመጹ ኣዕሩኽቲ ናይ ህይወትካ በሎ። Säg till dina grannar, från dina vänner som är här. እታ ንስኻ ንንስኻ ከይፈለጥካዮ ንዓኻ ዝፈለጠትካ ኣዴኻ ትበልጽ በሎ። Det är bättre din morsa som har känt dig innan du kände ens livet. ሃሎ፣ ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ቀልጢፈ ድኸይድ ዘለኹ ፕሮግራምና ከነሕጽሮ ስለ ዘለና ግዜ ስለ ዘይብልና ኣብዛ ገዛ እዩ። Jag går snabbt med undervisning på grund av vi har kort tid i det här rummet. In Jesus mighty name ሎሚ ግን ኣነ ቃል የውፅእ ኣለኹ። I Jesu namn jag talar. ብግዜ ዘይንቁጠበሉ ቤት ወሰድና። ብግዜ ዘይንግደበሉ ገዛ ኣምጻና። In the name of Jesus. ኣሜን በለኒ። ንኺድ ምሳሌ 31። Låt oss gå till Ordspråksboken kapitel 31. ካብ 10። Från vers 10. ኣነ ብትግርኛ ከንበልኩም እየ፣ ብስፔንስካ ባዕልኹም ኣንብብዎ። Ni får läsa svenskan själva, från vers 10 framåt. ደገኛ ሰበይቲ መን ይረኽባ? ዋጋኣ ካብ ክቡር ዑንቂ ኣዝዩ ይኸብር። ዋጋኣ ካብ ክቡር ዑንቂ እንታይ ይገብር? እስከ ኣደ በሉ። Säg morsan. ካብ ኩሉ ክቡር ነገር በሉ። Hon är mer värd ኣዝያ ትኸብር። än allt som är värdefullt. ኣደ በሉ። Morsan. ካብ ኩሉ ብሉጽ ነገር በሉ። Hon är mycket bättre ኣዝያ ትበልጽ። än allt som är värdefullt. True. ኣሜን። ኣብ ዘመን ህይወቶም ኣብ ሓደጋ ዝኣትዉ ልዕሊ ወላዲት ካልእ ክቡር ነገር ዘለዎም ሰባት። De som hamnar i stor fara i sina liv, det är när de sätter något annat värdefullare än sina föräldrar. ኣደ ካብ ኩሉ ትኸብር። Morsan är mer värd än allt. ካብ ስራሕካ ኣደ ትኸብር። Din morsa är mer värd än ditt ካብ ትምህርትኻ jobb. ኣደ ትኸብር። Mer än din skola. ካብ ሃብትኻ ኣደ ትኸብር። Mer än din rikedom. ሃሎ፣ ሃሎ። ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ኣብ ዝበጻሕካ ብጻሕ ንናይ ኣደነት ክብሪ ከሕልፍ ዝኽእል ብጽሕና የብልካን። Vart än du åstadkommer i livet, det kan aldrig gå mer än vad din morsa är värd. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ገለ ገለ ሰባት ኣብ ህይወቶም ገለ ነገር እንዳወሰኹ ክኸዱ ከለዉ ናይ ኣደ ቦታ እንዳውረድዎ እዮም ዝኸዱ። Vissa när de ökar i sitt liv på alla andra områden, de brukar minska sin värde som har sin morsa. ማለት ኣብ ህይወትካ ዝመጽእ ዕቤት ክብረት ኣዴኻ ከም ትርስዕ እንድሕር ገይርካ። Om det är storheten som du får i ditt liv får din mamma att gå ner i värde, ንስኻ ጥበበኛ ኣይኮንካን። det betyder att du är inte vis. ብዓይኒ ኣምላኽ ክትረአ ከለኻስ ዓሻ ኢኻ። Så när Gud mäter dig, du räknas som en dåre. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ደገኛ ሰበይቲ መን ይረኽባ? ዋጋኣ ካብ ክቡር ዕንቂ ኣዝዩ ይኸብር። ልቢ ሰብኣያ ይእመና፣ እቶቱ ከቶ ድማ ኣየቋርጽን። ንሳ ምሉእ ዕድሚኣ ሰናይ እምበር ክፉእ ኣይትገብርን። ትፈልጡ ዲኹም? ኣብ ዘመን ህይወትና ክሳብ ሎሚ መጺናዮ ዘለና ከየቋረጸት ኣብ ህይወትና ሰናይነት ምግባር ዘይገደፈት ወላዲት እያ። Det är endast morsan som har räknat allt det bästa i våra liv utan att tänka något negativt. ኩሉ ኣብ ህይወትካ ሰናይ ነገር ዝገብር ውሱን ግዜ። Alla som gör bra saker i ditt liv, det är begränsad tid. ኩሉ ኣብ ህይወትካ ጽቡቕ ነገር ዝገብር ንድተወሰነ ግዜ። Alla runt omkring dig som gör det bästa för dig, det är endast under en begränsad tid. ኣይከም ኣደን። Det är inte som en morsa. ናይ ኣደ ኣየቋርጽን እዩ። Morsans tar aldrig slut. ምኽንያቱ ልዕሊ ኣብ ኩሉ ሰብ ዘለካ ቦታ ኣብ ኣዴኻ ዘለካ ቦታ ይዓቢ። Det är för att den platsen du har i hennes hjärta är mycket mer än vad du har i någon ኢየሱስ annans ንዘለኣለም hjärta. ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሃሌሉያ። ኣዴታት ዝሃበና እግዚኣብሔር ስሙ ይባረኽ። Vi tackar Gud som har gett oss mödrar. ኣቦታት ዝሃበና እግዚኣብሔር ስሙ ይባረኽ። Vi tackar Gud som har gett oss farsor. ጸጉርን ልሕጽን እንጣጢዕ ትደሊ፣ ተሓጒሳ ኸኣ ብኢዳ ትዓዪ። ንሳ ከም መርከብ ነጋዶ እያ፣ ካብ ርሑቕ መግባ ተምጽእ። ገና ለይቲ ኸሎ ትትንስእ እሞ ንስድራ ቤታ ምግቦም ትህቦም፣ ነግራዳ ኸኣ ሰስርሐን ተትሕዘን። ሃሎ፣ ሃሎ፣ ብራዘር፣ ንስኻ ከም ድላይካ ደጊኻ ምስ ኣዕሩኽትኻ ተዘናጊዕኻ መጺኻ ትበልዖ መግቢ፣ ንዕኡ ኸተምጽእ ኣንጊሃ ዝተስአት ኣዴኻ እያ። Det mat som du äter hur som helst, det är din mor som har vaknat tidigt för att fixa det. ብራዘር፣ ንስኻ ተረጋጊእካ እግርኻ ኣመሳቒልካ ትመግቦ፣ ትበልዖ መግቢ። Du som äter maten i lugn och ro. ከይዳ ኣጥሒና። Hon har gått och ጸሓይ ተሃሪማ። tagit solen och hämtat ጉልበታ ወፍያ። Hon har gett sin kraft. ጃስት ናትካ ማህፀን፣ ናትካ ከብዲ ንኸተዐንግል። Bara för att du ska bli mätt. ቤት ኣዳልያ። Hon förberett ett hem. ገዛ ኣጻፊፋ። Hon har städat huset. ኣብ ድላይካ ኔርካ መጺኻ ከይትጠሚ ዝገበረትካ ኣዴኻ እያ። Vart än du har varit, hon, för att du ska kunna komma hem och bli mätt. ንሕና ብፍላይ እዚ ነገር ይርድአና እዩ። Speciellt vi, vi förstår det här. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? Can you imagine? ኣብ ድላይና ውዒልና ገዛ መጺና ከብድና ከነዕንግል ከለና። Kan du tänka dig, du har varit vart som helst där ute och du kommer hem för att kunna äta. ሓደ ነገር ክነግረኩም። Så det är en sak jag vill berätta för dig. ሓደ ነገር ክነግረኩም። Låt mig berätta en sak. ሓደ ግዜ ሓንቲ ሓጻር ክሊፕ ርእየ ነይረ። Det var en kort video jag såg en gång. እቲ ሰብኣይ ስራሕ ይሰርሕ እዩ። Det var en person som jobbade. ንግሆ ተሲኡ ንስራሕ ክኸይድ ከሎ፣ När han vaknade och skulle gå till jobbet, ቅድሚ ንሱ ምትስኡ ኣንጊሃ ኣዲኡ እያ ተሲኣ። Innan han vaknade, hans mamma vaknade tidigare än han. Can you imagine? ንስኻ ናብ ህይወታ ካብ ትመጽእ መዓልቲ ጀሚርካ ናይ ድቃስ ሰዓታታ ከም ዝወሰድካያ ትፈልጥ? Kan du förstå från den dagen du kom in det här livet, hennes tid att vakna och ኣብ ህይወት ኣዴኻ ካብ ትመጽእ ጀሚርክስ ብሰንክኺ ናይ ድቃስ ሰዓታ፣ ዕረፍታ፣ ሰላማ፣ ሰሓቓ ከም ዝተወሰደ ትፈልጢ? På grund av det att du föddes, glöm inte att mycket av hennes tid har tagits ifrån henne. ኣደ ክብርቲ እያ፣ እመኑኒ። En morsa är värdefull. ኣደ ክብርቲ እያ። En morsa är värdefull. ዋጋኣ ክቡር እዩ። Hennes värde är stort. ናይ ዓመታት ድቃሳ ሰሪቅካዮ ኢኻ። Du har tagit många års sömn från henne. ኣንጊሃ ትትስእ ኢልካ። Bibeln säger hon vaknar tidigt. ንዓኣ ክትበልዕ ኣይኮነትን። Inte för att hon ska äta sig. ንዓኻ ከተብልዓ። För att du ska äta. ሃሎ፣ ሃሎ፣ ሃሎ። ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? Listen፣ ኣነ ብዙሕ ግዜ ኣደ ክብል ትሰምዑኒ ኢኹም። Jag brukar säga mycket om morsan, ni kommer ihåg det. ምኽንያቱ ናተይ ማማ För att min morsa, ሓንቲ እግራን ሓንቲ ኢዳን ፓራላይዝ እያ። Hon är paralyserad i ena foten och ena For years ከምኡ ኢላ ኮላ ግን ካብ ማማ ምንም ነገር ጎዲሉኒ ይፈልጥን እዩ። När hon har varit så, jag har aldrig saknat något från henne. Big respect ኣለኒ ንዓ። Jag har stor respekt. She is my hero. Hon är mitt hjälte. She is my model. Hon är min förebild. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? Är ni med? Even ኣብ ናይ እምነት ቦታይ በደይ ዝመጸ ምስ ኣኺልዎ እዩ። Även i min trons väg, de som kommer via min morsa, de finns. One day I remember. En dag jag kommer ihåg. ብናይ እምነተይ ክጻረፈኒ ኢሉ ዘመደይ ደዊሉ። Det var en kusin till mig som ringde mig för att svära åt mig. ኩሉ ንዓይ ዝጸረፈኒ ጸርፊ ምንም ኣይመሰለንን። Allt som han svärde emot mig, det var ingenting. The moment ናብ ማማ ምስ ከደ፣ Den stunden han började nämna morsan. ብነግሪ እየ ድብለኩም ዘለኹ። Jag vaknade. Stop ኢለዮ። Jag stoppade honom. ካብዚ ንላዕሊ ክትሓልፍ ኣይፍቅደልካን እየ ኢለዮ። Jag tillåter inte gå mer än From that day Från den stunden. ክሳዕ እዛ መዓልቲ Tills den här dagen. ረኺቡኒ ይፈልጥን እዩ። Han har aldrig träffat mig. ሃሎ፣ ነቲ ጎንኻ ዘላ ኣደ በሎ። ኣደ በሎ። ኣብ ህይወትካ ከምኣ ገይሩ ዋጋ ዝኸፈለ የለን። Det finns ingen som har betalat stort pris för dig som henne. Let me tell you the truth. ስለ ህይወትካ ዋጋ ምኽፋል ቀዳመይቲ ዝጀመረት ወላዲት እያ። Den första personen som har börjat betala pris för dig, det är din morsa. ገና ኣብ ማህፀና ክትስራሕ ከለኻ ሄርሞና እንዳቀያየርካ ኣብ ዘይሕማማ ዘብጻሕካያ ንስኻ ኢኻ። Redan i hennes livmoder, du började forma. Can you imagine? ኣነ ንኣነ ከይፈለጥኩዋሲ ኣደይ ኣብ ማህፀና ከለኹ ቃንዛ ስለይ ጀሚራ። Så innan jag kände mig själv, hon började plågas för min skull i hennes ኣዴኻ ንዓኻ ዝጠነሰትላ መዓልቲ። Den dagen hon födde dig. ከም ድላያ ምዃን ከም ዝገደፈቶ ትፈልጥ? Du vet väl att hon slutade vara sig själv helt? ገለ ኣብ ናይ ጥንሲ ግዜ ነዋርሕ ከም ዝድቅሳ ትፈልጡ? Men det vissa när de ska föda, de sover i månader. ገለ ኣብ ናይ ጥንሲ ግዜአን ኣመና ከም ዝፍተና ትፈልጡ? Vet ni att vissa blir väldigt prövade i sin እዚ ኩሉ ስቓይ ስለመን እዩ? Vem har hon gått igenom allt det här? ስለይን ስለኻን። För dig och mig. ማንም ከይፈለጠካ። Innan någon kände dig. ከመይ ምዃንካ ከይተረኣኻ። Innan man visste vem du var. ንዓኻ ዋጋ ንምኽፋል ሬዲ ዝኾነት ኣዴኻ እያ። Det var din mamma som var redo för att betala pris för dig. ኣዴኻ ኣብ ማህፀን ኣቦኻ ብእምሩ ዋጋ ከፊሎምልካ እዩ። Så din mamma, hennes livmoder, din pappa i hans tankar. ነዚኣ መን ይወዳደራ? Vem kan jämföra sig med henne? ነዚኣስ መን ይቐርባ? Vem kan komma i närheten? ምስዚኣስ መን ክስራዕ ይኽእል? Vem kan du placera bredvid henne? ብሩር፣ ወርቂ፣ ዓርኪ፣ መሓዛ? Guld, silver, vänskap. Let me tell you the truth. Så låt mig berätta en sak för dig. ኣዴኻ ካባኻ ካብ ዝረኸበቶ ንላዕሊ ኣዕሩኽትኻ ካባኻ እንድሕር ረኺቦም, you are sinner. Om dina vänner får mycket mer än vad din mamma får från dig, ሓጢኣት እዩ። det är synd. ሰሚዕኹምኒ? ሓጢኣት እዩ። Det är synd. How? Hur? Impossible. Det är omöjligt. ናይ ትማሊ ዓርከይ ቅድሚ እቲ ኣነ ንርእሰይ ምፍላጣ ዝፈለጠትና ኣደይ ማዕሪኣ ካብ ህይወተይ ክረክብ no way. Hur kan jag jämföra min vän som jag känt nu med min morsa som kände mig innan jag kände mig? ገለ ገለ ሰባት ብጣዕሚ እዮም ዘደንግጹኒ። Vissa jag blir verkligen tycker synd om. ንዕሩኽቶም ከም ዝኾኑሎም ንወለዶም ኣይኮኑሎምን። De är inte så till sina föräldrar som de är till sina vänner. እቲ ድሕርቐካ ኸ? Och det är som man blir arg. ሎሚ ኣለኹልካ ዝበለካ ዓርክኻ ጽባሕ ከመይ ከም ዝቕየረካ ግን ኣይትፈልጥን ኢኻ። Din vän som säger jag är för dig nu, men imorgon han kan förändras för dig. ሎሚ ምሳኻ እየ ዝበለካ ዓርክኻ መዓስ ከም ዝጥንጥነካ ኣይትፈልጥን ኢኻ። Din vän som säger jag är här för dig idag, du vet inte när han kommer vända sig mot dig. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣደ ክብርቲ እያ፣ trust me. En morsa är värdefull. Let me tell you the truth. Så låt mig berätta en sak för dig. ኣዴኻ ፍቓደኛ እንተ ዘይትኸውን፣ ኣምላኽ ስለ ዝደለየ ጥራሕ ናብዛ ምድሪ ከም ደይትመጽእ ትፈልጥ? Du vet väl, även om din morsa inte hade gett dig tillåtelse, du hade inte kommit in bara för att Gud vill ha dig. ኣብ ማህጸና ከለኻ ናትካ ህይወት ከም ደብቅዕ ክትገብር ትኽእል እያ። Hon kan göra att ditt liv tar slut när du är i hennes livmoder. ኢቭን ናብዚ ምድሪ እዚ ምምጻእኻሲ ፍቓድ ናይ ኣዴኻ ስለ ዝተሓወሶ እዩ። Så även för att du ska komma till den här världen, din mammas vilja behövde vara där. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። እረ ኣዴታት ክብሪ ግበአን እዩ። Morsorna behöver värde. ወላዲ ክብሪ ግብኦ እዩ። Förälder förtjänar värde. ገለ ገለ ሰባት Vissa personer, ምስ ወለዶም ክዛረቡ ከለዉ ምስ ሰማዕካዮም፣ när man hör dem när de pratar med sina föräldrar, መጻኢኦም ሕማቅ ከም ዝኾነ 100% ርግጸኛ። du vet att deras framtid kommer vara dåligt. ኣቲ እስኺ ኸኣ፣ När de säger du, du också, you are foolish. Du är en dåre. Trust me, you are foolish. Du är en dåre när du pratar så. ንመን ኣቲ ክትብላ? Hur kan du säga så till din mamma? ነደ? Till en morsa? ትጻወት ኣለኻ? ሓደ ነገር ክነግረኩም። Så låt mig berätta en sak. ኣብ ዝበጻሕካ ብጻሕ። Oavsett vad du än står, ናይ ኣደ ናይ ክብሪ ቦታኣ። ingen kan ta. ናይ ኣቦ ናይ ክብሪ ቦትኡ። Ingen kan ta morsans, farsans plats. ሰማይ ክትሓልፎ ኣይፍቅደልካን። Himlen kommer inte tillåta dig heller komma The moment ነዚኣ ዝጠሓስካያ፣ Den dagen du går över den här gränsen, you are in trouble. Du är i fara. ገለ ገለ ኣብ ህይወትና ዘለዉ መከራ፣ Vissa problem vi har i våra liv, ካብ ሰይጣን ዝመጹ ኣይኮኑን። det är inte från djävulen. ካብ ዘይግባእ ክብሪ ነዴና ዝሃብናዮ። Det är för att vi har minskat värde som dina föräldrar förtjänar. ካብ ዘይግባእ ክብሪ ነቦና ዝሃብናዮ እዩ። Det är för att vi inte har hedrat vår mor eller farsa. ኢየሱስ ጎይታ እዩ። ነቲ ጎንኻ ዘሎ ኣደ ክብርቲ እያ። Säg till din granne, mamma är värdefull. ዋጋኣ ክቡር እዩ። Hennes värde är stort. ብዘለካ ኩሉ በሎ። Med allt det du har. ኣስሕቃ በሎ። Ge henne att ኣሐጉሳ በሎ። Låt henne vara glad. ኧረ ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። Amen. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። Amen. በቃ ወላዲት ክብርቲ እያ። En morsa är värdefull. ንሳ ከም መርገም ነጋዶ እያ፣ ካብ ርሑቕ መግባ ተምጽእ። ገና ለይቲ ከሎ ትትንስእ እሞ ንስድራ ቤታ መግቦም ትህቦም። ነግራዳ ኸኣ ሰስራሐን ተትሕዘን። ግራት ትምልከት እሞ ትዕድግ፣ ብፍረ ኣእዳዋ ኸኣ ኣታኽልቲ ወይኒ ትተክል። ሕቖኣ ብሓይሊ ትዕጠቕ፣ ቀላጽማ ኸኣ ተበርትዕ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣሜን። Vers 17. ኣቑሑ ንግዳ ጽቡቕ ዝኾነ ትርኢት፣ መብራህታ ብለይቲ ኣይጠፍእን። ኣእዳዋ መፍትል የልዕላ፣ ኣጻብዓ እውን ቁኒን ይሕዛ። ንሽጉራት ኢዳ ትዝርግሕ፣ ንጽጉማት ከኣ ኣእዳዋ ትሰደሎም። ኩሎም ስድራኣ ሰብ ድርብ ክዳን እዮም። ስለ ስድራኣ ብውርጪ ኣይትሓፍርን፣ ኣይትፈርህን። Vers 21. ንርእሳ ምንጻፋት ትገብር፣ ክዳውንታ በፍታን ጅኮን እዩ። ሰብኣያ ኣብ ደገ ኣብ ማእከል ዓበይቲ ዓዲ ምስ ዝቕመጥ ምርኡይ ይኸውን። Can you imagine? Let me tell you, ኣብ ኤርትራ፣ ኣብ ማእከል ኣዕሩኽትኻ፣ Mitt bland dina vänner i Eritrea. ኣብ ማእከል መሓዙትኪ፣ Mitt framför dina vänner. ጸፋፊፍኪ ትኾርዕሉ ዝነበርኪ ክዳንኪ፣ De kläder du brukar skryta med. ኢድ መን ድሓጸቦ እዩ? Vem har då tvättat det? ንጽባቐ ናትካ ኣብ ኣደባባይ ኣብ ሕቡእ ዋጋ ዝኸፈለሲ ኣዴኻ እዩ። Det som gör dig vacker framför folk, det är i gömhet som du har gjort. ነዚኣ ደየኽበርካ፣ Om du inte hedrar henne, ንኻልእ ከተኽብር ከም ደይትኽእል ርግጸኛ እየ። du måste vara säker att du inte kan hedra andra heller. By the way, Förresten, ነዲኦም ክብሪ ክህቡ ዘይክእሉ፣ personer som inte kan hedra sin mamma, jag som Salah, ኣይኣምኖምን እየ። jag litar inte på dem. Never. Omöjligt. ነዲኡ ዘየኽብር ሰብ፣ En person som inte hedrar sin mamma, untrusted person. det är en person du inte kan lita på. ከመይ ገይሩ ነዲኡ ዘየኽበረ ከኽብረካ እስኻ ትጽበ ኣለኻ? Hur kan du förvänta dig att han kommer hedra dig som inte hedrar sin mamma? ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሃሎ፣ ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? Yes. ኣብ ህይወትካ ሰላሕ ዘፍርሐካ እንታይ እዩ በሉኒ። Fråga mig, vad är det du är mest rädd för i livet? ንማማ ዘይምጥና ቃላት ካብ ኣፈይ ከይወፅእ። Det är när jag pratar ord som inte passar min mamma. ኣብ ሓደ ወቕቲ Det var en period, ንማማ till mamma. ሕማቕ ቃል ኣይኮንኩን ተዛሪበ። Jag sa inte något dåligt. Just ኣብ ከቢድ ጭንቀት ስለ ዝነበርኩ። Jag var mitt i en stor prövning, stor tid. ብጣዕሚ ነውፂ በዚሑኒ ስለ ዝነበረ። Jag gick igenom massa saker. ኣብቲ ጭንቀት ከለኹ ምስ ተዛረበትኒ፣ När hon pratade med mig mitt i allt jag gick igenom, ንዓይ ሓልያ ምስ ተዛረበትኒ፣ hon brydde sig om mig när hon pratade med mig. ነዲረ በቃ ኢለ ተሰይረ። Jag blev arg och jag reste mig bara och gick. ሕጂ ምንዳር እያ ሰቢድዋ። Hon blev ledsen för att jag blev arg. Hon blev orolig. ካብቲ ደጋጠመኒ ነገር ንላዕሊ። Mer än det som jag hade mött i livet. ንልቢ ኣደይ ምስንባደይ። Att jag chockade min mamma. ትፈልጡ ዲኹም? ኡይ። Du vet att jag skrek. ኣብ መሬት ወዲቐ ኡይ ኢለ በኺ። Jag föll på golvet och jag skrek. My God, forgive me. Jag sa, "Gud, förlåt mig." My God, forgive me. Jag sa, "Gud, förlåt mig." ወላዲት En mamma är värdefull. ወላዲት ክብርቲ እያ። En mamma är värdefull. ወላዲት ክብርቲ እያ። En mamma är värdefull. ወላዲት ክብርቲ እያ። En mamma är värdefull. ሓይሊ ሓይልን ክብረትን ልብሳ እዩ፣ ነቲ ዝመጽእ መዓልቲ ትስሕቆ። ኣፋ ብጥበብ ትኸፍት፣ ትምህርትን ለውሃትን ድማ ኣብ ልሳና እዩ። ንብረት ቤታ ትሕሉ፣ እንጌራ ትህኪት ኣይትበልዕን። ሃሌሉያ። ደቃ ይትንስኡ፣ ብርኽቲ ኸኣ ይብልዋ። ሰብኣያ ድማ ብዙሓት ኣንስቲ ጽቡቓት ዝገብራ ኣለዋ። ንስኺ ግን ንኹላተን ትበልጽየን ኢኺ ኢሉ ይንእዳ። ሃሎ፣ ሃሎ። ገለ ገለ ውሉድ ከምዚ ድብላ ኣለዋ። ማማ ንመሽማ ደኣ እንተ ትርእያ፣ ማማ ንመሽሙ ደኣ እንተ ትርእያ። Det finns vissa barn som brukar säga, "Mamma, om du hade bara sett den andra mamman." ኣምላኽ ተዘፍቅደኒ ነይሩ በትሪ ገይረ ማይ ጉድ። Om du hade tillåtit mig, hade jag tagit ላዞብራታካና ማሃዲያስ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሓቀኛ ውሉድ ንወላዲት ዝንእድ እዩ። En riktig barn, det är när han hedrar sin mamma. ምንኣድ ንወላዲትካ ዘይትኽእል እንድሕር ኮንካ፣ ኣብ ዘመን ህይወትካ ኩሉ ዘቃልሉኻ ሰባት ክበዝሑ እዮም። Om du inte kan hedra din mamma, det kommer finnas folk som inte kan hedra dig hela ditt livstid. ገለ ገለ ሰባት ዝገበሩ ገይሮም ከም ዘይነኣዱ ትፈልጡ? Vet du, vissa personer, oavsett vad de än gör, man kan inte prata väl om dem. ዝጸዓሩ ጽዒሮም ዘይነኣዱ። De kämpar hårt, men ingen kan prata bra om dem. Why? Varför? ኣብ ወለዶም ሕማቕ ዘርኢ ዘሪኦም እዮም። Det är för att de har sått dålig säd över sina föräldrar. እዞም ሰባት እዚኦም De här personer, ኣብ ዘመን ህይወቶም ኩሉ i hela deras livstid, ንኣዲ ዝስእኑ ሰባት። det är personer som inte kommer få skryt. ሞጎስ ዘይብሎም ሰባት ኣለዉ። De har inte favör. ሞጎስ ዘይብሎም ሰባት። De har inte favör. እዚ ናይ ኣጋንንቲ ኣታክ ይመስለኩም? Tro inte det här är andlig attack. ዘርኦም እዮም ዝዓጽድዎ ዘለዉ። De skördar vad de har sått. ሃሎ፣ ኣብ ስራሕካ ሞጎስ ክትረክብ፣ Om du vill ha favör i ditt jobb, ኣብ ቢዝነስካ ሞጎስ ክትረክብ፣ om du vill ha favör i ditt företag, ኪድ ነዴኻ ንኣዳ ኣዲኻ። gå och hedra din mamma först. You are amazing በላ። Säg, "Du är fantastisk." ኧረ ሰብ እንተሎ ኣብዚ ቤት ኣሜን። ምሳይ። ኣዴታት ኣሜዚንግ ኢኽን። ሃሌሉያ። እስከ ኣወዳት ጥራሕ ተሲኹም ነዴታት ኣጣቕዑለን። እስከ ንስኽን መገረም ኢኽን በሉን። ሃሌሉያ። ኣጣቕዑለን ነዴታት። ሃሌሉያ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኮፎን እግዚኣብሔር ይባርኽኩም። ሓደ ነገር ክነግረኩም። Låt mig berätta en sak för er. እዛ ምድሪ ከምዚ ዘላቶ ክትህሉ ዝገበራ Det som gör att den här världen är som den är, ናይ ኣደ ኣበርክቶ እዩ። det är morsans hand också. ናይ ኣደ ኣበርክቶ እዩ። Det är morsans styrka också. ቶማስ ኤዲሰን ኣብዚ ምድሪ ካብቶም ሓደ ፍሉጣት እዩ። Om du känner till Thomas Edison, han är en av dem i den här världen som är ካብቲ känd. ንዕኡ ክሬት ዝገበረቶ መን እያ ትፈልጡ ዲኹም? Vet du vem som hade format honom? ብሉጽነቱ ከም ዝወጽእ ዝገበረቶ መን እያ ትፈልጡ? Hon som lyckades ta fram det bästa han har. ኣዲኡ። Det var hans mamma. ኣብ ሓደ ወቕቲ ትምህርቲ Det var en period i skolan. በቃ ወድኺ ንትምህርቲ ዝኸውን ኣይኮነን፣ ኣእምርኡ ጽቡቕ ኣይሰርሕን እዩ፣ ካብ ኩሎም ተማሃሮ ድሕሪት እዩ ዘሎ፣ እዚ ደረጅኡ ኣይኮነን ኢሎም ደብዳበ ጽሒፎም ኪድ ነዴኻ ሃባ ኢሎም። Skolan, de skrev ett brev och gav till honom, säg till din mamma det här. Och de hade skrivit, ditt barn räcker inte i den här skolan, han är låg än alla andra, han kan inte passa in här. ኣዲኡ ነታ ደብዳበ ከፊታታ። Hans mamma, hon öppnade brevet. እንዳነበዐት ዓጽያታ። Och hon grät, hon grät och så hon stängde den. ውሉደይ ኢላቶ። Hon sa, min son, ኣዚኻ ብሉጽ ስለ ዝኾንካ፣ eftersom du är väldigt fantastisk, እቲ ትምህርቲ ንዓኻ ኣይበቅዕን ኢሎም። skolan passar inte dig. ካብ ኣመና ብሉጽ ምዃንካ På grund av du är så duktig och bra, ዝተላዕለ på grund av det, ኣብ ገዛ ኮይና ክምህር። jag kommer lära dig hemma, sa hon till han. ነዚ ጅግና ኣብ ምድሪ ዓቢ ኣበርክቶ ዝገበረ ዝሰርሐቶ ኣደ እያ። Han som gjorde stor impact i den här världen, det var hans mamma som gjorde han så. ንሕና በረኸት ናቱ ተኻፈልቲ ኮይንና ኣለና። Och vi är en del av hans välsignelse. ንዕኡ ከምኡ ክኸውን ዝገበረቶ ኣደ እያ። Men det som gjorde att han blev så, det var hans mamma. ኣብ ዝብጻሕ በጺሑ እታ ደብዳበ ምስ ከፈታ በኽዩ። Sen när han läste, när han blev större och han läste brevet, han grät. ነቲ ጎንኻ ዘሎ ኣደ በሎ። Säg till din granne, morsan, ከለላ እያ በሎ። hon är min beskydd. ኣደ በሎ። Morsan, ጸግዒ እያ በሎ። hon är min styrka. ኣደ በሎ። Morsan, ሓቋፊት እያ። hon är han som omfamnar mig. ኣደ በሎ። Morsan, ጽላል እያ። hon är min ኣደ በሎ። Morsan, ብርሃን እያ። hon är ljus. ኣደ በሎ። Morsan, ጣዕሚ ናይ ህይወት እያ በሎ። hon är livets smak. ያ፣ I believe ድሕሪ ሎማዓንቲ ኣንደበትና ክግዘር ተስፋ እገብር። Jag har hopp om efter idag att vår mun ska ändras. ነቲ ጎንኻ ዘሎ ኢየሱስ ጎይታ እዩ። Säg till din granne, Jesus är Herre. እስከ ቀልጢፈ ክልተ ሰለስተ ጥቕሲ ክነግረኩም። Låt mig ge er två, tre verser. Thank you, Jesus. ዮሃንስ 16:21። Låt oss gå till Johannes evangeliet, kapitel 16. 21፣ och vers 16:21። Kapitel 16, vers 21. Johannes evangeliet. ሰበይቲ ክትወልድ ከላ ግዜኣ ስለ ዝበጽሐ ትጉሂ። ቆልዓ ምስ ወለደት ግና ሰብ ኣብ ዓለም ስለ እተወልደ ትሕጎስ፣ ነቲ ጻዕራ ኣይትዝክሮን። När en kvinna ska föda har hon det svårt, för hennes stund har kommit. Men när hon har fött barnet minns hon inte längre smärtan i sin glädje över att en människa är född till världen. ንሕና ብዓወት ካብ ማህፀና ንኽንወፅእ። Bara för att vi ska komma ut i seger från hennes livmoder. ንዓና ካብ ማህፀና ዘውፅእ ፃዕርን ቃንዛን ፈቓደኛ ዝኾነት ኣደ እያ። Hon som var villig att ta emot det smärta för att vi skulle komma fram, det var morsan. ብኻልእ ኣዘራርባ፣ Med andra ord, ኣብ ህይወትካ ዕዉት ሰብ ንኽትከውን፣ för att du ska vara en segrare i ditt liv, ኣብ ህይወትካ ዕዉት ሰብ ንኽትከውን፣ för att du ska kunna vara en segrare i livet, ንኽትፅዕረልኪ ፈቓደኛ ዝኾነት ከም ኣዴኻ ወላ ሓደ የለን። Det finns ingen som din morsa som har varit villig att ta smärta för dig. ኣብ ናትካ ሓጎስ፣ I din glädje, ከም ኣዴኻ ዝሕጎስ የለን። Det finns ingen som gläder sig som din mor. Let me tell you some truths. Så låt mig berätta några sanningar. ወላዲት En förälder, ኣብ ማህፀና ከለኻ፣ när du var i hennes livmoder, እስኻ እንተ ደኣ ጥዕና ኣብ ማህፀና ኮንካ ስኢንካ፣ om du inte har hälsa i hennes mage, እሳ the same thing ምሳኻ ጥዕና ክትስእን እያ። Du vet att hon börjar också sakna hälsa. Hon That's why. Det är därför. That's why. Det är därför. ኣብ ህይወትካ I livet, ምኽሪ ናይ ወላዲት ኣዝዩ ኢምፖርታንት ዝገብሮ። Det som gör att hennes råd är så viktigt för dig, ስለ ህይወትካ ልዕሊ ማንም ሰብ ሰንስ ክትገብር ትኽእል ኣዴኻ እያ። Det är för att hon kan känna av din smärta mer än någon annan. ትፈልጡ ዲኹም? ኢቭን ኣብ ጽቡቕ ሙድ እንድሕር ደየለኹም፣ Även om ni inte är i ett bra läge, ኩሉ ሰብ ከይፈልጠኩም ይኽእል እዩ። Det kan vara att folk inte känner till det. ኣዴኹም ግን ኣይትሕልፈኩም እያ። Men hon kommer inte missa det, hon kommer veta. You know why ከምኡ ኮይና? Vet ni varför hon är så? ክሳዕ ክንድዚ ውሽጣ ይከታተለካ እዩ። Det är till den här nivån hennes inre koll. ክሳዕ ክንድዚ ስሌኻስ ኬር ኣለዋ። Det är till den här nivån hon följer efter dig, hon har koll på dig. ኣለኹም ምሳይ? Är ni med? ክሳዕ ክንድዚ ስሌኻስ ተገዳስነት ኣለዋ። Till den här nivån hon bryr sig om dig. ኧረ ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ክብሪ ንኣምላኽና ይኹን። ክብሪ ንኣምላኽና ይኹን። ኢሳያስ 66:13። Låt oss gå till Jesaja brevet kapitel 66, vers 13. ከምቲ ኣደ ንውሉዳ እተጸናንዕ፣ ከምኡ ከጸናንዐኩም እየ፣ ኣብ የሩሳሌም ከኣ ክትጸንዑ ኢኹም። Så som en mor tröstar sina barn ska jag trösta er, och i Jerusalem ska ni få tröst. Listen, ከምቲ ኣደ ንውሉዳ እንታይ ትገብር? Så som en mor tröstar sina barn. እስከ እተጸናንዕ በሉ። Säg så som hon tröstar. እዛ ምጽንናዕ ትብል ሃብታም ቃል እያ። Den här ordet som man säger trösta, den är verkligen rik ord. መንፈስ ቅዱስ እንታይ ኢልዎ መጽሓፍ ቅዱስ? መጸናንዒ። Vad säger Bibeln om den heliga ande? Han kallar honom tröstaren. ሓቀይ ተጋግየ? Yes. እዚ the same nature ኣብ መንፈስ ቅዱስ ዘሎስ ንዓኻስ ኣብ ኣዴኻ ኣቐሚጠልካ ኣለኹ ይብለካ። Det Gud säger är det samma natur som finns i den heliga ande, jag har lagt det i din mamma och säger han också. ንዓኻ ዘጽንዕ ምጽንናዕ ናይ ኣምላኽስ ኣብ ኣዴኻ ተሓቢኡ ኣሎ ይብለካ። Trösten som du behöver från Gud, han har gömt det i din mamma. That's why ኣዴኻ ከተጸናንዐካ ከላ ትብርትዕ ኢኻ፣ ደው ትብል ኢኻ፣ ልዕሊ ናይ ማንም ሰብ ምጽንናዕ ሓይሊ ይህበካ። Det är därför när din mamma tröstar dig, det styrker dig, det lyfter upp dig, det bygger dig. Why? Varför? ምኽንያቱ ናይ ኣምላኽ ኔቸር ምእንታኻ ዝተቐመጠ ኣብ ወላዲትካ እዩ። Och det är för att Guds natur för att trösta dig, det är lagt i din mamma. እስከ ኣዲኡ ኣጸናኒዓቶ፣ ኣዲኡ ርእሱ ደሪዛቶ፣ ኣዲኡ ሓቒፋቶ፣ ውሽጡ ፍስስ ዘይብል መን እዩ? Det finns inte någon av er som blir tröstad av sin morsa och ni byggs upp, ni styrks upp. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? Är ni med? ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ኧረ ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣብ ዘመን ህይወትኪ ንብዙሕ ነገር ጸኒዕኪ ደው ኢልኪ ንኽትከዲ ዘኽእል ናይ ምጽንናዕ ዓቕሚ፣ ካፓሲቲ፣ ኣብ ኣዴኺ ተሓቢኡ እዩ። Det är din mamma som gör att du kan gå långt i ditt liv, som kan trösta dig, som kan bygga dig, som en klippa. ኣፍቅድላ ከተጸናንዐኪ። Tillåt din mamma att trösta dig. ከመይ ደው ከም ትብሊ ኣብ ህይወት ክትርኢ ኢኺ። Du kommer få se hur du kommer stå fast i livet. ወላዲት En mamma, ናይ እግዚኣብሔር ሪፕረዘንታቲቭ ኣብ ምድሪ እያ። hon är representant av Gud i den här jorden. ካብቲ ሓደ ናይ ኣምላኽ ኔቸር ሒዛቶ ኣብ ምድሪ ንዓኻ መጽያ ዘላ ኣዴኻ እያ። En av de som har kommit med att representera Gud för dig, det är din mamma. ሓደ ዘገርም ምስጢር ክነግረኩም። Så låt mig berätta en hemlighet. ገለ ገለ ነዴታትና ከይንኣምነለን ንኽእል ኢና። Vissa saker vi kanske inte har tillit till vår mamma. ግን ኣምላኽ ኣብ ስርሑ ተጋግዩ ይፈልጥ እዩ። Men Gud har aldrig gjort ካብዚ ኩሉ misstag. ቢልዮን ሰብ Av alla de här miljarder ንዓኻ människor, för dig. ራይት እያ ኢሉ ዝመረጻ ኣዴኻ እያ። Det Gud har valt den rätta personen för dig, det är din mamma. ስለዚ ንስኻ ኢኻ ጌገኛ፣ ተመለስ። Så det är du som gör fel då när du tänker annat. ኣምላኽ ኣሚኑላ እዩ። Gud har tillit till henne. ኣብ ህይወትካስ ዝዓበየ ተራ ክትጻወትስ ነዴኻ ኣምላኽ ኣሚኑላ። Gud har tillit till din mamma, hon har den största rollen i ditt liv. ስለዚ እንተ ኣመንካላ ሕሸካ። Så det är bättre att du också tillit till henne. Let me tell you the truth. Låt mig berätta sanning till er. ገለ ገለ ሰባት ክንሓርቕ ከለና ንዛረቦ ዘረባ። Vissa saker när vi blir arga, när vi talar vissa personer. ንስኺ ደኣ እሞ እንታይ ጌርክለይ? Man tänker, vad har du gjort för mig? ዲመኒክ ወርድ እዩ እዚ። Det här är demoniskt ord. ስምዑኒ። Lyssna på mig. እዚ መርገም እዚ ሒዝካዮ ኣብ ዝኣተኻ ኣቲኻ ከተባላሹ ኢኻ ህይወት። Om du bär det här förbannelse av orden, du kommer förstöra vart än du går in i livet. Repent. Så omvänd dig. ነቲ ጎንኻ ዘሎ ሪፐንት በሎ። Säg till din granne, omvänd dig. ሪፐንት በሎ። Omvänd dig. ንወላዲት ዝኸውን ቃላት ምረጽ በሎ። Respect your mother, you are foolish. Om du inte respekterar din mamma, du är en dåre. I'm telling you, you are foolish. Du är en dåre. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? Let me tell you the truth. ናይ ብሓቂ ሓቂ ክነግረኩም። Så låt mig berätta en sanning till er nu. ቤስት ቀረባ እዩ ዝገብሮ ሰብ ኣነ። Den bästa vännen som jag gör i mitt liv, ካብቲ ሓደ ህይወቱ ቼክ ክገብሮ ዝደልየ እንታይ ትፈልጡ ዲኹም? En av de sakerna jag vill testa i hans liv, ንወላዲቱ ዝገብሮ ሪስፔክት። det är respekten han har till sin mamma. እንተ ዘይኮይኑ፣ Om det inte är så, ክልክመኒ፣ ከርሕቆ ይሕሸኒ። han kommer påverka mig. Det är bättre jag tar han bort. ሃሎ። Yes. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። እመንኒ፣ ነዲኻ ብዘይ ምኽባር ዘምጸኻዮ ጣጣ፣ ፕሮፊት ጸልዩ፣ ነቢ ጸልዩ፣ ኣፖስትል ኢዱ ጽዒኑ፣ እግሩ እውን ሓዊሱ ደው ኣይብለካን። Om det problem du får i livet, allt som du möter i livet, oavsett om det är en profet, apostel, vem det är som de lägger händerna på dig, de kan inte rädda dig från det du har sagt över dina föräldrar. እንተ ደኣ ኣብ ህይወትኩም ኣመና ጻዕሪ በዝሕ ኣሎ ኮይኑ፣ Om ni ser att ni sliter för mycket i livet, እንተ ደኣ ጽቡቕ ነገራት ብቐሊሉ ምምጻእ የኣብየኩም ኣሎ ኮይኑ፣ om ni kämpar för att hämta bra saker men ni sliter, ምናልባሽ ኣብ ወለድኹም ሚስቴክ ይህሉ፣ ተመለሱ። Det kan vara att ni har gjort misstag när ni har talat över era föräldrar, så ta er tillbaka. Ni ber. እንዳተጸለየልኩም፣ Folk ber för er. ጽቡቕ ነገር ኣብ ህይወትኩም እንድሕር ምምጻእ ዝኣቢ ኣሎ ኮይኑ፣ Men ni hämtar inte bra saker i era liv. ተመለሱ ናብ ወለድኹም። Så omvänd er till era föräldrar. Be om förlåtelse. Forgive us በሉ። Säg Gud förlåt mig. Säg till dem förlåt mig. ኢየሱስ ክርስቶስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኣሜን። ነቲ ጎንኻ ዘሎ ቀዳመይቲ ናይ ህይወት መምህርካ ኣዴኻ እያ በሎ። Säg till din granne, den första lärare i ditt liv är din mamma. ቀዳመይቲ ናይ ህይወት መምህርካ ኣዴኻ እያ በሎ። Den första lärare i ditt liv är din mamma. ክሳብ ዝዓበኻ ዕበ በሎ። Hur mycket än du växer, ተማሃራይ ናታ ኩን በሎ። var hennes student. ክጠቕመካ እዩ በሎ። Det kommer hjälpa dig. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። መጽሓፍ ቅዱስ ከምዚ ኢሉ። Bibeln säger så här. ፕሮቨርብ 22:6። Ordspråksboken kapitel 22, vers 6. ንቖልዓ እታ ክኸደላ ዝግብኦ መንገዲ ኣላምዶ እሞ ምስ ኣረገ ካብኣ ኣየግልስን እዩ። Vänj den unge vid den vägen han ska vandra, så viker han inte av från den när han blir gammal. ምሳሌ 1:8። Ordspråksboken kapitel 1, vers 8. ወደየ፣ እዚ ንርእስኻ ዘውዲ ጸጋ፣ ንኽሳድካ ኸኣ ስልማት ድሪ እዩ እሞ፣ ተግሳጽ ኣቦኻ ስምዓዮ፣ ትምህርቲ ወላዲትካ ድማ ኣይትሕደጎ። Hör min son, din fars förmaning och förkasta inte din mors undervisning. ትምህርቲ ወላዲትካ እንታይ ትግበሮ? Förkasta inte din mors undervisning. ስምዑኒ። Lyssna på mig nu. ኣብ ዘመን ህይወትኩም I hela er livstid, ፈጺምኩም ክትሓድግዎ ዘይግበአኩም፣ något som ni aldrig får missa. ናይ ካልእ ሰብ ትምህርትን ምኽርን ከም ድላይኩም ሕደግዎ። Någon annans undervisning, ni kan göra vad ni vill. ናይ ወላዲ ምኽሪ ግን ኣይትሕደጉ። Men förälders undervisning, slippa inte det. ካብ ብዙሕ ክፉእ ነገር ክሕልወካ እዩ። Det kan beskydda dig och rädda dig från många faror. One day ሓደ ሰብ ኣዝዩ ናይ ድራግ ኣብ ድራግ ኣዲክሽን ኣትዩ። Det var en person som var ung som hamnade i stora drogproblem. በቲ ዝነበሮ ድማ ህይወቱ ሓሊፉ። Och hans liv tog slut på grund av det. The moment ህይወቱ ምስ ሓለፈት፣ Exakt i den stunden hans liv ነፍሱ ንሲኦል ክትወርድ ኮላ እዩ። Han såg hur sitt liv gick hela vägen till helvetet. ሽዑ ግን ድንገት Men helt plötsligt då, ብርሃን መጺኡ ክመልሶ ከሎ እዩ። han såg ett ljus komma och ta honom tillbaka. ትፈልጡ ዲኹም ሽዑ ጋድ እንታይ ኢልዎ? Vet ni vad Gud sa till honom i den stunden? ንስኻ ኢልዎ። Han sa, du, ወዲኻ ኢኻ ኔርካ ኢልዎ። du var slut. Because of your mother ኢልዎ። Men på grund av din mamma, መሊሰካ ኣለኹ። jag har tagit dig tillbaka igen. ብኽያታ፣ ናታ ጸሎት፣ ናታ ቃንዛ ናይ ዓመታት ስሌኻ እሱ እዩ መሊስካ ኢልዎ። Hennes tårar och gråt för dig i många år, det har tagit dig tillbaka till liv. የሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ደሞዝ ክትወሃቡ ከለኹም፣ När ni får lön, Let me tell you the truth. Så låt mig berätta sanning för dig. ካብ ነዴኻ ዝኸደንካያ ንላዕሊ ንርእስኻ እንድሕር ተኸዲንካ ጥበበኛ ኣይኮንካን። Om du klär dig själv mer än vad du klär din mamma, du är inte vis. ካብ ንርእስኺ ዝተሰለምክዮ ንላዕሊ ነዴኺ እንተዘይሰሊምክያ ጥበበኛ ኣይኮንክን። Mer än den smycke du lägger på dig, om du inte gör det för din mamma, du är inte vis. ሃሎ፣ ሃሎ። Every month ደሞዝ ክመጸካ ከሎ ኣዴኻ ባዕ ኢላ እንድሕር ዘይተረኣያትካ ጥበበኛ ኣይኮንካን። Om varje månad när du får lön, du inte ser din mamma det första, det betyder du är inte vis. መጽሓፍ ቅዱስ ከምኡ ኢሉ። Bibeln säger så. እቶም ውሉድሲ ውሬታ ንወለዶም ክመልሱስ ይግብኦም እዩ። Han sa, barnen förtjänar ge tillbaka till sina föräldrar. እቶም ከምኡ ዘይገብሩ ግን ኢሉ። Men de som inte gör så, ካብቶም ዘይኣምኑስ ዝገደዱ እዮም ኢሉ። Han sa, de är värre än de som inte har tro till Gud. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ናይ መጨረሻ ብሓደ ነገር ገይረ ክዓጽወልኩም። Sista, låt mig berätta för er, sen ska vi avsluta. ምስ ግዜ ኣንጻር። På grund av tiden. ኣለኹም ብሩኻት ኣብዚ ቤት ምሳይ? Är ni med mig? ኣዴታት እግዚኣብሔር ይባርኽክን። Morsor, Gud välsigne. ነፍሲ ወከፍክን እግዚኣብሔር ይባርኽክን። Alla ni, Gud välsigne. ናይ ጽባሕ ኣዴታት ትኾና እግዚኣብሔር ይባርኽክን። Ni som är framtidens morsor, እግዚኣብሔር ጸግኡ የብዝሐልክን። Och Gud ökar nåden. ስለ ኩሉ ጻዕርኽን thank you። Tack för allt det ni har kämpat. ስለ ኩሉ ትግሃትክን thank you። Tack för allt det ni har. እግዚኣብሔር ንዓኽን ዝሃበና ስሙ ይባረኽ። Tack för Gud som har gett oss er. ውሉድ ከም ውሉድ ደው ክብል ብዘይ ኣደ ከቢድ እዩ። En person att stå stilla utan sin förälder, det är svårt. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሃሎ፣ ኣደ ክብርቲ እያ በሉ ነቲ ኮን። Säg till din granne, mamma är värdefull. ኣደ ክብርቲ እያ። Mamma är värdefull. ኣደ ክብርቲ እያ። Mamma är värdefull. ኣብ ስራሕና ብሓደ ነገር እዩ ዝፍለጥ። På jobbet, det är en sak de känner. ኩሉ ሰብ መግቢ ክበልዕ ከሎ ኣብ ስራሕና Varje gång när folk äter mat, ኣነ ብዙሕ ኣይበልዕን። jag brukar inte äta mycket. ወላ ጠምየ ከለኹ። Även om jag är hungrig. You know why ትፈልጡ ዲኹም? Vet ni varför? ኣኪደ እየ ዝነግረን። Jag brukar säga till dem, ምስ ማማ እየ ገዛ ምስ ከድኩ ትበልዕ እየ። jag ska äta med mamma när jag kommer hem. ናይ ኣዲኡ መግቢ እዩ ዝፈትየ ይብላ። De brukar säga, han älskar sin morsas mat. ካብተን ሓደ ኣብ ህይወት ዝፈትዎም ግዜታት De bästa tider jag känner till i mitt liv, ምስ ማማ ፊታ ኮይነ መግቢ ክበልዕ ከለኹ። det är när jag sitter mitt emot min mamma och äter. That's why ዝበዝሐ ግዜ ናይ ድራር ግዜ ኣብ ደገ ተደሪረ ይፈልጥ። Det är därför jag brukar inte äta mycket middag ute. ኣብ ስራሕና ብዙሕ በሊዐ ይፈልጥ። På jobbet jag äter inte mycket. ንምንታይ ትፈልጡ ዲኹም? Vet ni varför? ናተይ ምብላዕ ልዕሊ ማንም ደፈስሃኒ ኣደይ እዩ። Det är min mamma, hon blir glad när jag äter. እመነኒ፣ ከም ኣዴኻ ስሌኻ ትሕጎስ ማንም የለን። Finns ingen som kan glädja sig mer för dig som din mamma. ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። Amen. ነዴኻ ሕጉሳ በሎ ነቲ ጎንኻ። Gör din mamma glad. እዛ ወርሒ እዚኣ፣ እዛ ወርሒ እዚኣ በሎ። Den här månaden. ጌርካዮ ዘይትፈልጥ ንወላዲትካ ግበረላ በሎ። Något som du aldrig gjort för din mamma, gör. እዛ ወርሒ እዚኣ በሎ። Den här månaden. ብዘለካ ዓቕሚ በሎ። Med all din kapacitet. ብዘለካ ገንዘብ በሎ። Med all din pengar du har. ንወላዲትካ ገለ ነገር ግበር በሎ። Gör någonting för din mamma. In Jesus' mighty name. እዚኣ ቃል ኣንቢበ ክዓጽወልኩም። Jag ska läsa det här, sen ska jag avsluta. ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ኣለኹም ኣብዚ ቤት ምሳይ? ኣቱም ውሉድ፣ እዚ ቅኑዕ እዩ እሞ ንወለድኹም ብጎይታ ተኣዘዝዎም። ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር፣ ጽቡቕ ክኾነልካ፣ ኣብ ምድሪ እውን ዕድሜኻ ክነውሕ እዩ። እዚ ተስፋ ዘለዎ ቀዳማይ ትእዛዝ እዩ። Och det står så här i Efesier 6:1, så ni barn, lyd era föräldrar i Herren, för det är rätt och riktigt. Hedra din far och din mor, detta är det största och första budet som har med sig löfte, så att det går dig väl och att du får leva länge på jorden. ሕጂ ናይ መጨረሻ ስምዑኒ። Så lyssna nu sista. እንተ ደኣ ኣዴኻ ዕድሜኻ ከተንውሕ ትኽእል ኮይና፣ ዕድሜኻ ከተሕጽር ከኣ ትኽእል እያ። Om din mamma har kapacitet att göra ditt liv bli långt, hon har också kapacitet att förkorta det. ሰሚዕኩም እንታይ ኢለኩም? Hörde ni mig? እንተ ደኣ ኣዴኻ ዕድሜኻ ከተንውሖ ትኽእል ኮይና፣ Om hon kan förlänga ditt livstid, ዕድሜኻ ከተሕጽሮ ከኣ ትኽእል እያ። det betyder hon kan också förkorta det. ዕድሜኻ ብኸመይ ተንውሖ? Hur kan hon förlänga ditt liv? እስኻ ንዓኣ ክብረት ብምሃብካ። Det är när du hedrar henne. ዕድሜኻ ከኣ ኣብ መንፈሳዊ ዓለም ብኸመይ ይሓጽር? Och på vilket sätt förkortas ditt liv? ነዴኻ ወይ ነቦኻ ዲስሪስፔክት ምግባር። Det är när du disrespekterar din mamma eller pappa. ባዕልኻስ ኣብቲ ናይ ዕድመ ምሕጻር ጎደና ኣቲኻ። Du själv tar dig till en plats där du förkortar ditt livstid. ክርስቲያን ሮናልዶ ትፈልጥዎ? Känner ni till Cristiano Ronaldo? ሓደ ሕቶ ሓቲቶሞ። De frågade en fråga till honom. ክርስቲያን ሮናልዶ ብኹሉ ነገር እንዳዓበየ ዝኸይድ ዘሎ ሰብ። Det är en person som växer i alla i sitt liv. ትፈልጡ ዲኹም ካብቲ ሓደ ክርስቲያን ሮናልዶ ክዓቢ ዝገበሮ እንታይ ምዃኑ? En av det som fick honom att bli så stor, vet ni vad det är? ኢቭን ብሉጽ ተጻዋታይ ክኸውን ዝገበሮ? Det som gjort honom att han blir bästa spelare. ነዲኡ ዘለዎ ሃይ ሪስፔክት። Det är respekten han har till sin mamma. ንምንታይ ነዴኻስ ክሳብ ሕጂ ምሳኻ ጌርካያ ኣለኻ ኢሎም? Varför har du placerat din mamma bredvid dig tills nu? ንዓይ ከተብልዕ ዘይበልዐት ኣብ ናይ ድኽነት ዓለም ከለኹ ኣደይ እያ። Det var min mamma som gjorde att hon, när vi var fattiga. As long ኣነ ብህይወት ክሳዕ ዘለኹ ኢሉ። Så länge jag är vid liv, ኣደይ ኣይፈልያ። min mamma ska vara med mig. ነደይ ዝግባእ ነገር ኣየቋርጽን እዩ። Jag kommer ge allt det hon förtjänar. Do you think ክርስቲያን ሮናልዶ ሕጂ ክደኪ ኢልካ ትሓስብ? Tror ni han kan bli fattig nu? ኢቭን ድኽነት ድገዝአካ ንምንታይ ትፈልጥ? Vet du varför fattigdom kommer över dig? ኣኽባሪ ወለዲ ስለ ዘይኮንካ። Det är för att du hedrar inte dina föräldrar. ሎሚ ናይ መጨረሻ። Så idag sista, ምስ መጠንቀቕትኡ ናይ ሰማይ። genom att ge er ማንም ካባና ingen av oss ኣብ ልዕሊ ኣዲኡ över sin mamma ከም ድላዩ ኣፉ ከይከፍት። får aldrig tala. Be careful when you speak with your mother. Var försiktig när du talar med din mamma. ነቲ ጎንኻ ዘሎ ካብ ሎሚ በሎ። Säg till din granne, från ካብ ሎሚ በሎ። ተጠንቀቕ በሎ። ከም ድላይካ በሎ። ኣፍካ በሎ። ኣብ ልዕሊ ኣዴኻ ከይትኸፍት በሎ። Otherwise በሎ፣ you will be in trouble. Du kommer vara i fara. ሃሌሉያ። ካብ ዘለናዮ ንተስእ። Praise God. ኤካላቦሳ ታላባሃዲያ። ኣጣቕዑለን እስከ እንደገና ነዴታ። Okay, thank you, Jesus. ሃሌሉያ። Okay, praise God. ነዴታት ሓደ ነገር ክንበል ኢና። ኣሜን። ሃሌሉያ። ኣዴታት ክጽልየልክን እየ ሎሚ። ኣሜን። ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ኣምላኽ ጸጋ ከብዝሐልክን ክጽልየልክን እየ። ማህፀንክን እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከብድኽን እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ በቃ ብደቅኽን ከርተት ዝበልክን፣ ብደቅኽን ዝጓሃኽን ሰማይ ክድብሰክን ክጽልየልክን እየ። ኣሜን። ሃሌሉያ። ብደቅኽን ዝግበአክን ዘይረኸብክን ሰማይ ክድብሰክን ክንጽሊ ኢና ሎሚ። ኣሜን። ሃሌሉያ። እስከ ነዴታት እስከ ጸልይለን። ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ምጽንናዕ ኣብ ውሽጠን ከብዝሐለን። ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ንውሽጠን ከሐጉሶ፣ እግዚኣብሔር ሓይለን ከሐድሶ፣ እግዚኣብሔር ጸጋ ከብዝሐለን፣ እግዚኣብሔር ብኹሉ መንገዲ ብርሃኑ ቀቅድሚኤን ከብርሀለን። ጸልይለን እስከ ኩልኹም። ሃሌሉያ። ሬጋ ሃዲያ ላቡ ራባ ሃዲያ ላቦስ። ንወለድኹም ዋጋ ትኸፍሉ እግዚኣብሔር ይባርኽኩም። ንወለድኹም ብዙሕ ዋጋ ትኸፍሉ ኣምላኽ ይባርኽኩም። ሃሌሉያ። ኤላቦሴ ፕራዲያና ማሃን ቴሌቤሬዲያ ላቦሴ። ኣባባ ሎሚ ንጽሊ ኣለና። ንነፍሲ ወከፍ ወለዲ ጸጋ ኣምላኽ ክበዝሐለን፣ ብደቀን ክሕጎሳ፣ ብደቀን ባህ ክብለን፣ ሓይለን ክሕደስ ኣምላኸይ። ናይ ዓመታት ከርተት ይኣኽለን። ሕጂ ግን ክከሓሳ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሕጂ ግን ክዓርፋ እግዚኣብሔር ኣቦ፣ ሕጂ ግን ብደቀን እግዚኣብሔር ክጸግባ። In Jesus' mighty name we pray. ጸልይለን እስከ። ሃሌሉያ። ጸልይለን፣ ጸልይለን። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ጸልይለን ኩልኹም። ሃሌሉያ። Thank you, Lord Jesus. ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ነፍቅረክን ኢና እስከ በልወን። ኩሉ ሰብ ነፍቅረክን ኢና በልወን። ንስኽን በልወን። ዋጋኽን ክቡር እዩ በልወን። ዋጋኽን ክቡር እዩ። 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 ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ኢየሱስ ንዘለኣለም ጎይታ እዩ። ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ፣ ሃሌሉያ። ክብሪ ንኣምላኽና ይኹን። ስለዚ ናይ ሎማዓንቲ ሳፕራይዝና ካልእ ነገር ኣይኮነን። ኣዴታት እየን። ኣዴታት እየን። ኣሜን። ወለዲ እየን ናይ ሎሚ ሳፕራይዝና። በቃ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ዝሃበን ደቂ ዘዕብያ ዘለዋ ወለዲ ናተን ሳፕራይዝ እዩ ሎሚ ዘለና። ነፍሲ ወከፍክን ወለዲ፣ we love you so much. ሃሌሉያ። እግዚኣብሔር ጸጉ የብዝሐልክን በኢየሱስ ስም። እግዚኣብሔር እዛ ዓመት እዚኣ የሐጉስክን። እግዚኣብሔር እዛ ዓመት እዚኣ ቀቅድሜኽን ይሕለፍ። ኣብ ዝኾነ ጥዕና ምስኣን ዘለኽን ወለዲ በኢየሱስ ስም ፈውሲ ናባኽን ይምጻእ። ፈውሲ ናባኽን ይምጻእ። ኣብ ጥዕና ምስኣን ዘለኽን ወለዲ በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም ሎሚ ተፈወሳ። ሎሚ ተፈወሳ። ሕማም ካባኽን ይርሓቕ። ቃንዛ ካባኽን ይርሓቕ። በኢየሱስ ክርስቶስ ስም። በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ናይ ፈውሲ መላእኽቲ ሎሚ ንኹልንትናኽን ይዳህስስዎ። ማንም ሕማም ካብ ኣካላትክን ይውደቕ። ማንም ሕማም ካብ ህይወትክን ይውደቕ። በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ፈውሲ ንዓኽን ይግዛእክን። ካብ ጥዕና ኣይትውፅኣ። ካብ ሰላም ኣይትውፅኣ። ካብ ሓጎስ ኣይትውፅኣ። በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም ፈውሲ ንኹለን ወለዲ ሎሚ ጸለና። ፈውሲ ንኹሎም ወለድኹም ሎሚ ጸለና። ኣብዚ ገዛ ዘየለዉ ወለድኹም ኣብ ዘለውዎ ቦታ ፈውሲ ኣምላኽ ይሕለፎም። ክሳብ ትስንብዱ ጥዕና ይምጻዮም። ሕማም ዘበለ ካብ ኣካላተን ይተኣለ። ማንም ናይ ኣጋንንቲ ስራሕ ካብ ህይወተን ይፍረስ። በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም። እዛ ዓመት እዚኣ ብወለድኹም ተሓጎሱ። ጥዕና መሊአን ደው ኢለን ረኣይወን። ብኹሉ ጥዕና ጸጋ በዚሑለን ደው ኢለን ረኣይወን። በናዝሬቱ በኢየሱስ ስም። ኣሜን። ሃሌሉያ።